Nos Sul ar S4C, cyfle i fynd yn ôl mewn amser i'r Gwersyll ger y llu. Nôl i'r Gwersyll, yn Llangrannog yn y 70s. Oh, amser chi doi, bois. Classic. Edward H. Davis. Yeah, flares. Dim bins yn cael ei gysglu. Yeah. Winter of discontent. Mewn cornel o Sir Geredigion, mae yna le sy'n swyno. Oh. Dyma'r lle i bawb fwynhau'n y Gymraeg. Hen ffasiwn, da. Sbe gwellda, sbe haircut. Ie. Yeah. Wrth yr ddathlu'r canrif... A hanna'r ein yn neinia i ddw. Ddim yn siŵr yn ddi. Mae croeso i wersyllwyr o bob oedd ddod i Langrannog i deithio nhw mewn amser. I hel atgofion. Space hoppers! Oh, gynnu fi yna hynna, a nes i fyrstu fo. O'r 50au i'r 80au. Gara ni sy'n ferched i fynd fan hyn nawr, ti bo. Byddwn nhw'n mwynhau e lot fwy na... Nw'n gwyng bo. Mae nhw'n tebac yn hen, gynnu. Odin. Mae nhw'n 37. Dawr digawden fyw o'r ddathlu talp o hanes. Yn nôl i'r Gwersyll. Mawr yn mawr, stedwch i'n lawr, mae rhywun wedi dwy'n fynroi'n gen. Mae'r suitcases mas o'r 70s hefyd. Ydyn. Mae un ar einna yn y busmed yna ni. Yn cadw trefen, y swogs. O, swogs, man. So chdi bach o da red coats yn... Ie, yn Bethlyns. Croeso! Ond, o'n nhw byddi 18, 19, neu geirio'n ni. Clive ydw i, Clive Hapwood. Clive Hapwood. Clive Hapwood. Edward H. Davis, ych a. Des i'ma gynta ym 1971. 71, oedd e'n yr un pryd o fi, de. Ni gwein fe fi rock and roll nawr, ydw i. Ni gwein, ydw i. O'n i'n rhedeg y siop ma am gyfnod, ond y job mwyaf difyr oedd bod yn wylio'r nos yma. Mae siwr, pobl ddim yn cysgu ag yna, up to no good, go iawn. Ond yn goffo gael wylio'r nos, achos the boys y trio snico lan. A dymerched. Ie, na fe. Geraint Davies yn enw i. Mae'r erdd yn holl bwysig yn y datblygiad i, os ydym bod i fi wadu fe. Yn Llangrannog, gwrddodd yn rhieni, felly ar wahân i Langrannog, byddwn ni ddim yn bodoli. Oedd ei dad e wedi snico lan, de? Oedd y night watchman ddim wedi neud ei jobyn. Na, go. Nethon ni gweld yr enw fan hyn nawr. Yn swyddogion, Mr C. Harpwood. Eich bod y merched fel efo bach y crusher ydyn yma. Disgwyl yn yr ein fel bod nhw'n grwpis nhw yn y dyddiau. Nethon ni dilyn chi dros y lle. O, blush o'i. O'i licio nhw'n dod. Heartthrob. Chi'n mynd i canu yn un ysyn ymlaen. Nawr ni ymuno, backing group. Dyn nhw'n llichio i blwmer, sy'n ymlaen munud. Ni a ddim i gael danso nawr. OK, dim dating show di hwn, Clive. Come on, move on. Dawns dechreuodd yn y 70au, ac sydd wedi parhau hyd heddiw, yw dawns Llangrannog. Mae'n fath o bod nhw'n gael brainwash, oedd ni? Ti'n gofyn hynna? Ydw. Ydw. Un, dau, tri, pedwar, dwy naid seren, un, dwy, mi'n mynd, cic. A wedyn ti'n mynd, un, dwy, tri, pedwar, nôl, dwy, tri, pedwar, cic, cic, troi rownd, a wedyn mynd lawr ffyr un. Dwi isio bod yn saes. Dwi isio bod yn saes? Can. T'w gwybod o? Ie. Dyna di'r can. Pam sa'n ochr a hwnna? Mae Cymru wedi cael ei dîr. Dwi isio bod yn sais. A fe de? Nawr te, chi wedi dod i nabod ni fel swogs, ond mae gyda ni swog newydd sbon yn ymuno ni heddi. Drum roll, please. Pwy di'r swog? Helo! O, angharad Mair. Mair. Siedi, chi gyd, chi'n iawn? A ti'n? Wel, fi'n falch i fod yma, fi wedi dod mewn pryd i weud wrthoch chi beth sy'n digwydd heddi. Mae restr dyn ni fan hyn. Sesiwn cynnesu'r corff i ddechrau, er mwyn bod chi'n ddigon heini i allu glanhau'r cabanau. O, gret. Am ni i Llangrannog, a tan dyn ni yna, maen nhw'n mynd i wneud ni hefyd, llnau, lle dyn ni'n aros. Achos ni'n mynd i'r traff prynhau yma. Cerdded dros y top, mewn i'r môr, pob un ohono ni. Ni'n mynd dros o'r Gwersyll, dros y mynydd, lawr i'r traff. Single file, fel rhyw extended von trap family. Ond yn gyntaf i gyd, cynhesu'r corff. Chi'n barod? Okay. Mas o'n i.
Dwi'n mynd i ddwnsio eto, mae'n gobeithio. Cerdded yn yr unfan. Chi'n cerdded o'r cafan brecwas. Chi'n cleif yn dal yn ei draed yna. Dwi'n mynd i safifio ar y dans. Chi'n cerdded nôl i'r cafan. Cerdded nôl i Gaerdydd. Come on. Ach, fi'n refuso i glanhau. Chi'n cerdded nôl i'r babed. Wel, unwaith i chi mewn a, chi'n gweld bod mes ar y llaw. Dim di newid dim, fel neu oedd hi. Mae gen i yr un ffigur a pen oedd hi'n 12 neu 14 oed. Wow. Yn amlwg yn wahanol i fi. Ysid mae angharad Mair yn ifanc yma na, di. Ifanc? Mae'n lesyn, di. Yn y 70s. Ydy'n 70s? Dyn nhw'n mynd y 70s o'n, ydy, taid? Mae 70s di'r hwn, de. Eh? Yeah. Yr wan di hwn? Ac e. Dych chi'n serious, chi? Bo'n i gyd yn aros mewn pebyll. Agor y zip, cai y zip. Agor y zip, cai y zip. Agor y zip. Agor y zip, cai y zip. O'n i'n gallu twtio moderaid. Moderaid, blynyddo nhw. Edrai, jyst o'ch disa mae'n glin yn gallu mynd o'n. Wel, fi sy'n gorau torri dy wyned yr ddau di, so mae'n amlwg ti'n medru cyrraedd i mwy. Da iawn, pawb. Da iawn, pawb. Da iawn. Gwersyll Llangrannog? Helen Parry! Da iawn. Oh, it's been a lovely. Oedd, it's been a lovely. Ie, byddwn i wedi ffonio ti, dyna pig o fe lan, fi mewn gydag eto. Pam, byddwn ti'n mynd o gwylio fe la? Na, dim diolch. Siwr? Positif. Definitely not.